Yo guys, welcome to my channel. Mang Arya lagi. Oke, mantep jiwa ya. Jadi di video kali ini gua bakal main lagi game Ever Legend, tapi game Ever Legend ini sangat spesial banget teman-teman ya. Untuk spesial apa sih sebenarnya? Karena di sini di Ever Legend kali ini sudah gua tambahkan itu ya mod. Kalian bisa lihat sendiri di bagian awal ini adalah mod Velg, teman-teman. Ada sekitar 24 pelek, tapi gua belum full pasang ya teman-teman. Masih ada kurang 2 lagi pelek, masih kurang 2 pelek lagi teman-teman. Jadi buat kalian yang baru nemu channel atau videonya, dan sebelum lanjut tontonnya gitu kan maksudnya, alangkah baiknya bantu support dulu channel ini dengan cara like, comment, dan subscribe guys. Jika sudah, let's go, kita ke bagian garasi. Oke teman-teman, ini adalah tampilan awal dari garasi Ever Legend teman-teman. Cukup keren banget, sini gua menggunakan garasi berwarna biru ya. Di sini untuk Ever Legend sendiri sudah gua tambahkan itu ya mod Betrubes, mod Velg teman-teman. Mod Velgnya cukup menarik ya. Oke, mari kita sudah agak ngebug dikit ya. Oke teman-teman, adik-adik semuanya. Nah, di sini berbagai Velg ada teman-teman ya. Ada peleknya Skyline gitu kan ya. Ini teman-teman Velg Skyline ya. Nah, tapi gue lebih suka pakai Velg yang ini teman-teman. Karena kan kenapa? Karena cukup menarik ya. Oke, tanpa basa-basi guys ya, langsung aja kita ke bagian mode tracknya. Oke, di sini gue bakalan pilih yang bagian atas ini. Oke, let's go. Dan untuk tracknya bagian ini Nurburing. Gua nggak bisa main ya karena nge-lag dikit anjir. Jadi sorry, mohon maaf nih. Untuk Velg-nya kali ini gue bakal main tuh bagian map biasa teman-teman. Map NKC aja ya. Oke, okay, nice. Let's go. Gaskan ya. Tanpa berlangsung lama teman-teman, jadi untuk Ever Legend ini paling spesial banget ya. Untuk spesial apa sebentar, untuk Velg aja spesial teman-teman. Aduh sorry banget agak ngelag dikit ya cuy, karena mungkin Ever Legend yang gua main ini cukup berat banget ya. Ukuran downloadnya karena agak besar dikit teman-teman, 120 MB bukan 111 MB lagi. Nah, jadi buat kalian yang suka game atau videonya, buruan subscribe channel ini dengan share juga ke teman-teman kalian, biar apa? Biar mereka juga tahu suka bermain game Ever Legend. Ada mod baru lagi gua pasang ya di Ever Legend kali ini. Para Ever Legend memang keren banget, tidak ada duanya ya. Ever Legend ya mantap-mantap jiwa sih. Lumayan menarik bagi gua ya, Ever Legend. Selain itu grafiknya bisa diatur juga di bagian apa itu? Bagian aplikasinya ya. Oh ya teman-teman, untuk Ever Legend kali ini gua pakai itu yang skin Ever Legend ya, skin garasi ya. Jadi untuk teksturnya full semua, tapi untuk lampu kolong body belum ada teman-teman. Karena tidak ada mod lampu kolongnya, jadi gua nggak pasang ya karena kagak ada. Jadi buat kalian yang suka dengan livery-nya bisa like juga video gua gitu kan ya, like. Biar apa? Biar gue itu senang banget kalau kalian sudah like video gua ya. Biar gua tidak sia-sia membuat videonya gitu kan, ada like juga, komen juga boleh, guys. Tapi sorry banget nih untuk Ever Legend segini doang ya. Kurang keren kah menurut kalian? Tidak apa-apa ya, gua kalau kalian tidak suka nggak apa-apa, nggak masalah bagi gua ya. Tapi hasil karya gua ini menurut gua sih sudah lumayan ya. Woi, kenapa ke samping woi ngedriftingnya ya. Sorry teman-teman, karena gua belum pasang retextur NKC ya, karena belum sempat pasang retextur NKC nya karena ya yang gue sempat itu pasang ini kemarin teman-teman. Ini gue pasang itu satu hari full ya kemarin ya, satu hari full itu masang mod Velg-nya ini karena kodenya cukup banyak teman-teman, 100 cuma 24 kode, tapi gue pasang yang sekitar 20 aja. Jadi gue nggak pasang itu full teman-teman, nggak full pasang ya, masih ada kekurangan Velg-nya gitu kan ya.
karena lagi nggak sempat masang lagi, jadi terpaksa gua langsung aja rekam sekarang ya ngerekordnya biar kagak telat anjir. Oke, wow, velgnya mantap-mantap semua ya. Tapi lebih keren kalau ada sesuai dengan mobil juga ya, pasti keren ya, pasti banget sesuai dengan mobil gitu kan, ada velgnya juga. Waduh parah, kayaknya ini velgnya yang asli teman-teman ya. Kalau bukan, kalau yang di game bukan begini ya, beda ya. Oh iya guys, beda. Sekarang sudah ada nama semua ya. Oke, mantap. Ini velg yang paling gue suka, ini favorit gue nih guys. Ada velg yang paling gue favorit sekali, paling gue suka itu ada velg yang belum kepasang teman-teman. Itu gue paling suka ya, velgnya cukup keren banget soalnya. Jadi buat kalian yang nggak suka dengan mood velgnya nggak apa-apa, nggak masalah juga. Nah, terserah kalian sih mau FL-nya bagaimana gitu kan ya. Nah kalau kalian mau moodnya lebih full lagi, kalian bisa ke channelnya David YT teman-teman ya, karena dia menyediakan full mood pack teman-teman, mood pack FR Legend ya. Para FR Legendnya para jiwa. Tapi untuk link downloadnya gue bakalan kasih nanti di bagian deskripsi teman-teman, yaitu adalah link Wells ini sama apa itu namanya lagi, apa ya, gue lupa lagi anjir. Pokoknya nanti gue bakalan sertain aja linknya teman-teman, linknya ya. Oke, fokus Ever Legendnya terus gue bang. Oke, dan sorry juga untuk awal tadi main agak nge-lag dikit ya, karena ini game cukup berat teman-teman, nggak mensupport ya di HP RAM gue. Oke, nice. Untuk clippernya sendiri gue bikin, nggak dapat dari seseorang, channelnya pun enggak ya. Ini gue bikin sendiri, hasil karya men, parah. Cukup keren sih bagi gue ini clippernya ya. Ini detail lampunya cukup menarik juga, cukup keren, mantap untuk jiwa. Detailing lampu ya. Wow, keren teman-teman. Keren jiwa ya. Oke, mantap ya. Oke guys, let's go ya, yeah, let's go bang. Mantap bang, let's go terus bang. FL Legendnya banyak juga nyariin bang, mana sih link untuk mood untuk clippernya bang, kagak ada linknya. Sorry banget ya, mungkin kalau gua bisa bikinin sudah bakalan gua kasih linknya teman-teman, dikritik semuanya. Woi parah, kenapa kesini woi? Parah lu bang, kenapa ke arah sana, parah jiwa lu. Oke mantep. Banyak juga yang suka dengan livery buatan gue yang kemarin itu bang, liverynya keren banget bang, livery lagi bang, banyak juga nyaranin livery bang. Oke mantap jiwa ya. Nice banget ini Ever Legendnya, cukup menarik banget. Oke, let's go lagi. Woi, ngelag lagi woi. Parah lu. Yo woi, parah woi ngelagnya. Tapi ngelagnya gak terlalu ya ngelagnya teman-teman. Astaga. Mantep ya. Oke, let's go. Untuk mood eksotiknya masih ada, jadi karena gua pasang sudah lama ya. Waktu gue pasang itu pertama realsize teman-teman. Kalau pasang mod itu pasang realsize dulu yang dikasih kodenya. Kalau kode lain kagak ada ya. Karena kenapa kagak ada kode lain? Keluar dulu ya, keluar dulu, woi. Keluar dulu teman-teman, karena ban gue sudah mulai menipis. Bagian ini juga beda sekali sekarang ya. Bagian nama ini Valion teman-teman. Ya sekarang bagian Valionnya cukup kecil. Yang ini, astaga, ini sudah kayak garis parah. Tapi bagian garisnya masih kotak ya, masih kotak begini. Kalian bisa lihat nih ya, masih kotak ya. Kalian kan bulat teman-teman, bulat ya, bulat. Semuanya kecil lah. Kayak dulu kan besar namanya guys, besar banget. Nah ini mantap jiwa nih. Oke kita pasang ini dulu. Bagian kaki-kaki settingan cuman begini doang. Jadi ya kurang keren mungkin ya. Nggak apa-apa guys ya, untuk settingan kaki-kaki nggak masalah bagi gua. Bisa kasih naik juga, bisa kasih turun segini ya.
Nah, segini aja teman-teman nih, segini langsung kita ceperin aja weh. Oke. Okay. Nah, ini adalah mobil yang kemarin yang mau gua beli nih ya. Ini adalah langsung body kit jack teman-teman. Body kit jack velg warna orange atau kuning ini ya, atau juga. Nah, bagaimana guys? Apa kalian suka dengan video saya? Jika kurang suka gitu mohon maaf ya. Oke, dan mungkin jadi sekian dulu video dari saya, dan jangan lupa like, comment, subscribe, dan sampai jumpa di episode selanjutnya, dan bye bye.